tebɣiḍ ara ad ruḥeɣ? Xaṭi. Mi iḍul kan ubrid, ugadeɣ fell-am. D aya. Ma d annect-agi i kem-iqellqen, xas kkes aɣbel. Rekbeɣ yid-s acḥal iberdan. Walaɣ tanehra-ines. S leɛqel, ur yelli ara d amcewwel. Acu-tt nnehta-agi? Ini-yi-d, acu kem-icewwlen? Ulac aya, nnehta kan. Ssneɣ-kem a yelli. Ḥader. Ḥader ad teffreḍ fell-i lḥaǧa. Ulac ayen yellan, teẓriḍ, ma d-izid fell-i lḥers n leqraya, ttqelliqeɣ, d aya. Acu m-d-nniɣ iqelleq-ikem? Ttxil-m, aya. Nniɣ-am-d ulac ayen yellan, ulac ayen yellan. Tuzzal n wawal-agi wacu? Akka i s-yenna winna. Ṛebbi ira ad nekk kemmleɣ-as. Ah ya ddunit ma d kemm aya. Tessewḥaceḍ, ttagadeɣ-kem. Win teṭṭfeḍ s uɣbel yeɛya, ad tessuḍ anda akken i terkem. Ah ya ddunit ma d kemm aya. Tessewḥaceḍ, ttagadeɣ-kem. Ama yahwa-ya, qleɛ-itent, rẓ-itent. A dayen, uɣeɣ tannumi yid-m. Ssneɣ-kem.